Ternyata masih banyak yang belakang. Kalau dapat turun ya satu ya. Ya, itu persiapan. Ya turun satu-satu ayo. Yes ya. Yuk sini. Ayo. Lumayan juga truknya ya. Oke. Oke.